ғажап көп қыздың ішінде, періште пішінде. Көрдім, көрдім бір аруды, көрдім мен түсімде. Арман ба аққу ма көлдегі, ақ сағым ба әлде шөлдегі. Күндіз түнде де айтабыр мұңға толы көңіл шілмегі. Көңіл шілмегі. Жүрегі арайдай ереңі, неге неліктен ол менің түсіме кіреді. Арман ба аққу ма көлдегі, ақ сағым ба әлде шөлдегі. Ha ha ha.